bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 6:03. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahin na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Webes, Pizza 21 November 2024. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080 kHz sa EM band. Tingog din Barangay Sundong alas 8 din pagkaaga kita ngunyan sa programang ini. Sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na. Duman sa may mga kamatian naman, get well soon, asin po tabi sa mga kababayan niya to around the world. Good morning po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa sa Tingog din Barangay Morning Edition. Pirang aldaw na sana? 35 na sana. 35 aldaw bago po tabi magpasko gayon. 35 aldaw na. Madali na. So may mga bonus na dyan. Itaas ang bitis. Sa mga wala pa, huwag pong itataas ang bitis. Sige Dita aram so mga mamondoon so mga casual tapos so ano yan? Job orders tapos casual sa City Hall. Wala na. Natural naman talaga yan. Siyempre pag bagong liderato, may bit-bit man yan na tao. Mean to say, wala na kayo. Iyo po yan. Hindi sige. Anyway, sabi ko sento po tabi, sabi nga ibaga po, whether you like it or not. Whether lang. Wala nga ya bonus, so naputol na ngayakan Oktubre. Ngunya na November nga, naputol na. Dahil na yung bonus, po niya kaniniro, paano na? Dahil na ka umagkang kayan. Anapon na lang nindo. Magtrabaho na lang po tabi, tangani na siringkaan. Ngunyan, pati masakit ang kwarta. Ako, namamatian ko ngunyan po tabi. Namamatian ko ngunyan. Ang pira ko digdi, 100 pesos. Sabi ko ni Mrs. Sana all daw may bonus. Anong bonus? Ala pa. Okay. Anyway, sabi ko sa Indo, walang bonus so mga casual tapos ay so mga ano yan, pinutol na nga ni so ano yan ito bagang so kontrata tayan actually siyempre from Geraldine Rosal, Mayor Geraldine Rosal down to Vice Mayor Bobby Cristobal iyon acting tapos ngunyan si Attorney Pido Garbin yung Mayor kan Legazpi. Actually ang alkalde po igwanin ano yan, igwa po nin diskresyon na putulon niyang kabos. Including po tabi duman sa inaapod niya to na mga co-terminus. Mga co-terminus position po. Iyo po yan ha, so mga co-terminus. Wala na. Siyempre, pagkatapos naman kayan sa June, ibang urulay naman ibang urulay naman yan pag-abot kan June. Diba? Pag-abot kan June, ibang urulay naman yan siyempre masalida naman kon sisay po ang manggagana. O dito man sigurado, andabanan bagang yan po tabi between Mayor Geraldine Rosal tapos po tabi si Hisham Ismail. Diba? Kasi kuanday naman dahil naman po si Mayor Pido Garbin dahil naman siya po tabi kasabay duman dahil magdalagan ta siya magiging second Dominican ako Bicol. Kaya pagkatapos kan June 30 bako na siya mayor. Congressman na siya duman sa ako Bicol. Iba ani na malinaw sa Indo si Hisham iyo ang kalaban po kung manggana siya kay Geraldine Rosal
di siya mayor. Kung mapirdi siya, di bako siya mayor. Balik siya duman sa pagiging kapitan. Pagiging board member giraray. Kapitan, ABC. Taday pa man, masasalidahan naman siya po tabi sa mga masunod. Okay? Ege. So nga di na makuan iyan. Pero ngunyan, may pag-urulayan kita ta. May actually nag-agi sa kuya so post ni taday ko man nakakaoron si Mayor Pido na nag-agi sa kuya so post digdi sa cellphone ko na parang sukwari operation kukuan niya iimbestigaran po tabi ta garuda inin marhay na ano yan marhay po tabing barangaan denin marhay na barangaan kasi singanap ko pakawari di so sa province ta actually an nagtatonin permit yan province bako man so city mayor bako man so city mayor po ang nagtatao dyan kundi province ngunyan nag-react po tabi duman sa post na sa social media mismong kanya mismo po tabi na personal na account po tabi ni Mayor Pido na gusto niya na mahiling so okay naman yan okay naman yan kaya lang dapat na inahagad ko lang po tabi digdi ta siyempre siya na nakatukaw niya na mayor alanganin man na interviewon ta so dahil man nakatukaw ang hinahagad ko lang po tabi digdi is ilingon kung sisay po na mga quarry operators anya on digdi sa Legazpi City o ta kung sa Legazpi, may pakiaram po si Mayor Pido sa Legazpi, alin po, Matanag, Bunga, Padang, dyan. Sisayan mga nagkakwari dyan. Dapat, kung baga, pabantayan iyan kan Legazpi City. Kung nagtutubod so alkalde na dinadaya po yung dapat mapanuman sa syudad. Actually, ang kwartang ali dyan, ang pirak na ali dyan, iyan man po ang ginagamit kan lokal na gobyerno para sa social services. Di ko lang po tabi aram kung pirang-parang ang kayan. Tan aram ko kayan 40, 30. 30 sa munisipyo, 30, tama. 30 sa munisipyo, 30 sa barangay, halimbawa Padang, mapapanuman so 30% sa Padang. So 30% mapapanuman po tabi sa city government. Tapos so 40% mapapanuman sa provincial government of Albay. Yan. Ipo yan ang barangaan. Ngunyan, ano ang sirisay-sisay na mga quarry operators anya on digdi? Sirisay-sisay. Tapos, ang pagpuon kan investigasyon, dapat po investigaran kung legal ba ang mga quarry operators na yan dyan. Kung nakakasobra ba o ba lae. Ngunyan, piraan pigkukuha ka iyan na bulyom kan baybay tapos graba digdi sa pamitisan kan bulkan. Tadyan mo yan mahihiling po kung tama yung naglalaog duman sa province ta nagkukuha ka yan po tabi so province pagkakuha kang province babangao naman. Diba? Siring yan po tabi kayan bako man direkta yan nagkukuhaon kan city government o kan barangay na host kan ano yan kan host po tabi kan quarry kundi po so local government unit kan Albay. Kaya baga nailing din do dyan dakulon baga ang mga nakagreen nagbabantay sa mga truck. Ngunyan ang dapat po nagibuhon digdi kan city government kan Legazpi sa paagi ni Attorney Pido Garbin dapat pa-investigaran sisay ang mga quarry operators digdi. Pirang bulyom kan volcanic materials baybay graba an urual daw na pinaghahakwat digdi ta may hiling mo kumpira na dapat mabayadan sa provincial government ta day man pwede nasabihan mo na sasabihan mo na kulang nga ang pinagtatao sa Legazpi o so bilangon po tabi digdi yan mapuon kumpira ang quarry operators pati na po tabi sa mga illegal na quarry operators dapat yan pagdadakopon po tangani na mahiling ta kung pigdadaya kan kung daipo na kukuakan Legazpi susir kan Legazpi kan syudad ni Legazpi hali duman sa provincial government kan Albay iyo
Iyo. O tangon yan, actually, ngunyan, pig-aanap ko so resulta ka itong so investigasyon na ginibo po ni suspended Governor Agrix Lagman. Piganap ko so resulta ka ito ta. Nagparpapriskon baga siya ka ito na kisyo 53 man sa nangyadigdi ang legal, igwang nga kita so sobrang sanggatos, gustong sabihon, sobrang sanggatos po tabi so illegal. Once na illegal po yan, amin to sina, dahil man po naglalaog iyan sa Kabankan Kapitolyo. Dahil man madaog sa Kabankan Kapitolyo po. O taaram nindo, pag ilinaog yan sa Kabankan Kapitolyo, sumakukuha kang Kapitolyo, pagbabarang abangaon, iyan sabi ko ni Sendo po, iyan ko ta na, ang magagamit kan local government unit para duman, makatabang po sa pagdi-deliver kan social services. Diba? Pag-deliver kan social services na supposed to be dapat itao sa tao. Diba? Kapag dai mo yan ako saan ka pa man mako basta-basta dai mo kuwaon, pwedeng kuwaon na so kwartang pansweldo sa mga empleyado, kukuwaon mo ito para sa social services, hindi naman pwede. O, kan sa mathematics, cannot be. Diba? Duman sa infrastructure project, di ba pwedeng kuwaon para sa social services. Takali, naka-itemize yan, kung pila lang po tabi. O, so digdi kita talaga mako, di ba? O, apira ka anuiting, anuiting sa bulsaman talaga napapaduman. Waiting. O, kung dainin kwarta sa kwari, sa waiting. Sa waiting. Iba gata, dakulo na waiting digdi. O, kadakol-dakol kalwiting digdi sa ano yan, Albay, sa Legazpi, makusugo ng waiting o saka. O dakulon po. Kung ano mo, so ali sa waiting, ali sa waiting, ali sa quarry, mapagbarawat. Dakulon talaga may tao. Bali na agatabi insan si Pinsan na Ruby Paulino dyan sa Sorsogon. Okay? O, yung baga, dakulon po talaga may tatao kung siring kaan ang mangyayari. Pero kung mapapaduman sa bulsa, talagang may nasa trouble kita ngunyan. Ta siyempre aanapan man, bata dakulon so mga ipinanuga baga po tabi kan alkalde na pag siya nakatukaw, ayuson niya gabos ini. Dakulon so pinanuga kan alkalde, kung dahil man kipira, paano man magibo? Kaya kay puan po tabi na higpitan ini tanganing maulit kung si Saypuan tao na nagdidilin siya duman na supposed to be dapat mapapaduman sa Legazpi City. Iyo, o dahil mo naman pwedeng sautan si Mayor G. Rosal, tas si Mayor G. Ura naman, aluyo na. Aluyo na ba? Dahil naman kaya ang ganyan, ang anapan po tabi kay Nidigdi, yung province talaga. Yung province, maski anong gibunta, yung provincial government, tasinda po ang collecting body, digdi sa kwarta na nakukuha po tabi sa quarrying operation, sa Albay, siya talaga nahanapan. Sisay nga na-suspendido man nga si Governor Lagman. O, ananapan kay ningon yan, si acting Governor Glinda Bongao, iyon anapan kay ni. Pero yung record, kung si Seso nakatukaw the previous months, siya po dapat na manimbag digdi, o hain so kwartang kulang, natatayo sa na ini. Or else, di talaga po tabi nindo na bantayan yung illegal na quarrying operations digdi po tabi sa Albay, particularmente digdi sa Legazpi City. Diyan ka mo magkakatalo-talokaan. Kung in kaso man po igwanin kapabayaan or igwa kinagdinin siya, dapat kasuhan yan kung igwanin ebidensya. Kung ibang ebidensya, kaya man sa nabaga. Diba? Ang apektado digdi ngani so social services na dapat itaupo kan LGU. Saka
O, bata baga, o, next year ano pa man kan, election period na baga. January to March. O, ngunyan, ano pa man kayo ni Pasko na. O, January to March, po tabi, to April. O pag May, wala naman. Ang nakatukaw po tabi na, alimbawa, pahali ka na, garo, bako ka naman sa na po tabi dyan na sa pwesto. Parang, kumbaga sa presidente, limdak. Da ka naman. Da naman rara po. Di ka naman iintindihon po, lalo na ka mga tao, balik ka naman kaya eh. O yung mga sistema tadig di sa Pilipinas. Arog kay Presidente Marcos. Ngunyan na first term niya, half kan sa iyang turno po, so mga congressman, nagdurudo sa lubot niya. Di ba? Yaon sa lubot niya, kabos. Nakasup-sup kay Marcos. Pero po tabi ngunyan na after kan 2025 election, makailing ka na dyan, ang mga kongresistang iyan na grabe po ngunyan ka mga apoderoso tapos grabe ang susupsop sa administrasyon. May luway-luway na yan po tabi na nagpuposisyon duman sa kung sisay ang pwedeng presidential candidate na magana. Pigiling ninda yan, uning ya si Kwan. Uning ya si Sara Duterte, medyo makusog-kusog, digdi na nga kita. Maski nga pinait-paitay di. Siyempre, so, Kwan, so, mga presidente po, so, politician, na makusog, kukuhaon niya po tabi because kaipuhan niya ng tao. O, yan. Yung man sana yan eh, siringan sistema ta sa politika. Ang presidente, dahil naman pagtatakutan po, dahil naman, ang mga yan, dahil naman sa takutan, tapos, wala naman nga kami masusup-sup sa imo. Ano pa man ngayon nasusup-sup sa imo na, pali ka na, o saka. Pali ka na eh. Lalo na kung 2 years before o 1 year before, ang election sa 2028, nakailing ka na kaan, na nagralayog na yan po tabi, nagaro mga diwit. Rulokso digdi, rulokso duman. Yung bagan mga ugali kaya, mga political butterflies. O, yun mga ugali talaga yan eh. O, dahil naman iba po. Sabi nga na po tabi, dahil naman nga choice. O, paano pa nga yan? Unang yan magiging presidente. O, taan susunod kaan, kung dahil ka umapil duman sa makusog na kandidato, pag nanggana yan, kung kalaban kay kan titirahon, lalo na po, nakagulpi ka, ngunyan na administrasyon, kan titirahon. Sabi ko na eksendo po, sa 2028, may makuan digdi, may mga magulong digding alimantak. Mag-irinutan yan po tabi sa kulungan. Sa mga ginibo, sa mga nangyari ngunyan, mga project na kadakol-dakol na ampaw, sa 2028, after come presidential elections, mag-irinutan yan, first 6 months, ang pirmerong order of the day sa magaganang presidente sa 2028, ikulong sa mga nagparadilin siya sa gobyerno, sa mga kalaban, lalo na kung kalaban ka. O kung bako kung kaapil ka, jawa na nga bas ka, kan mga nakalihis, okay ka. Okay ka, aday ka, kaapil ka eh. Pero kung bako ka kaapil, inot kang makukulong. O taka diyang magpabricate ng kaso, o ilingaan Supreme Court. Ilingaan Supreme Court. Di ba? Alusura ka ng kayang gibunin ta ka boss eh. Gamiton sa napotabi ano yan? Yaon duman sa mga seksyones, mga articles po na unless provided by the law, tudas na ang kinaban. Di ba? Unless provided by the law. Saka 26 lampas alas 6 din pagkaaga. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabon, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabon, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-Gone. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone. Bakit makatulong sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bakit makatulong sa charm? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Tigtik kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor. Governor Rex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Alright, balik ako digdi sa programa. Good morning po. Pirmi po ako nakamati sa imo as sinaghihiling tabi sa live mo. Nasa Quezon tabi ako nganyan. Pwede po pabati dako no family, mga relatives family ko po na Barcelona sa Rapo-Rapo in the Bradisina. Okay. Ali yan kay kuan. Ano ini? Alata. Gilbert Dacuno. Okay? Sige. Si Manong Dins Alta. Merry Christmas. Paano kayo ni Manong Dins? Paano tayo ni Manong Dins? Wala pa eh. Si Manong Dins Alta. Pag-iribata sa media. Okay. Mga amigo. Okay. So anyway, ano pa po ang mga bareta ngonyan? Gulping tabang po ang naitao kan mga ahinsya kan gobyerno. Tapos kan iba-iba po na mga grupo, mga politician, duman sa Katanduanes na talagang kaipuhan ng tabang. Kaipuhan talaga ng tabang, sa totoo lang. Sabi ko nga ni, maski po dahil sinda magkuhan, dahil sinda po ano yan, hagad sa satuya. Aram tama na sinda po nangangaipuhon talaga ngunyan. Lalo pa po na saan makuaraan mga yan. Saan po makuroaan mga yan. Kulao na bagay ining natay nita ababaon na san 34% na san ang cellphone ko. 34%. Sige. Alat ko na ha. Alat ko na. Bation mo da si Benito. Mga tapos si Jonathan nagdadangog palang perminis ako sa programa diyan sa Galicia, Rapo-Rapo. Ano yan? Sa Galicia, Rapo-Rapo. Tabi. Good morning po sa mga taga Galicia, Rapo-Rapo ha. Okay. Alat ko na. Iyo yan ang kwanta, no? Dakulon palan ko dyan, so natatawanan ko na now. Anin pirak ko niyan. Dakulon na natatawanan pirak ko niyan. May 5,000, mga 5,000 nararaotan nga. Suiba, maurag man suiba. Day man ba kay kiparos? Rinaot sa raw, rinaot so lanob, may 5,000. Ang paka-picture, sulit. Maurag talaga ka mo. The best. Di ba? The best talaga po. Yun ang laban. Benito Aguayo.
tapos si Jonathan Agualio dyan sa Rapu-Rapu Albay. Okay? Mura gini mga taong ini. Mura gini mga taong ini. Anyway, o si Mary Jean Velasco adi. Si Mary Jean Velasco so natulan baga sa Indonesianin kuan so sa dahilan sa drug pagiging drug mule. Kuan na pinauli na kan Indonesia digdi sa Pilipinas. Pauli na ngayon ta kuan. Ito baga ipapayiring squad baga ko dito. Pirang dekada na kaagi. Ang naghagad din tabang kayan si kung di ako nasasala si Pinoy pa dating Presidente Noynoy Aquino tapos Presidente Duterte. Amigo man si Joko Widodo, ngunyan bago na ang presidente kan Indonesia. Amigo man si Joko Widodo, di at least naayos. At least po naayos ano. Pero aram nindo, digdi niya sa Pilipinas kung siring bagakaan. Ta kasi kayto baga nauso so alimbawa ma-abroad ka, may makaulay sa imo. Daron mo ngini, di man aram kung ano so daram. Pero ani ba kan aram? Pigbabayadan sinda. Tapos ito day daaram po tabi talaga. Day da po tabi aram. Ngunyan ngunyan po tabi ta siyempre pinakiaraman kan gobyerno nakasalbar po tabi si kuan nakasalbar si nakasalbar si Mary Jane uli na po siya makakauli niya po siya sa Pilipinas. Kakauli na siya. Pero siyempre sabi ko sa inyo dakulon pa po tabi ang kaipuhan na ano yan kaipuhan po na ayuson kaipuhan na ayuson sa iyang pagbalik po tabi digdi sa Pilipinas. Ayuson po sa iyang pagbalik digdi sa Pilipinas. Kaya kaipuhan siya ngunyan na ano ba yun? Halat-halat. Mahalat-halat po tabi. Halat-halat po kon nuarin an pag-abot niya digdi. Tapos po. Kaya kaipuhan na kuan talaga ini. Okay? So anyway, sabi ko sendo po ang kitang mga Pilipino, sa mga Pilipino po dapat na maging maikmat kita. Maikmat po tabi kita. Lalo na kung so kamo kung kamo po tabi Arab road, dinanggad po dinanggad po magtugot na kung papadarahon kamo kung ano-ano. Hindi ka magturugot ka. Hindi ko magturugot ka ang tabaka